بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Дала мукъалахь тахана рогӀера 293-гӀа суннат хир ду вай. ХӀара سنة تقبيل الأطفال. Кегий бераш дуй, оцарна бат яккхар, оба яккхар олу-кх вай. Цунах лаьцна хьахор ду-кх оха. الإسلام دين الرحمة бохуш дӀадолду муаллифо, бусулба дин иза къинхетаме дин ду боху. ТӀаккха и къинхетам гуттар а сов гучубалар нислуш ду хьуна гӀийла болчу нахаций хьан и хилча. ГӀорасиза болу нах буй, цаьрца хьан и хилча, и гуттар а чӀогӀа гучубалар хуьлу хьуна цуьнан боху. Ткъа кегий бераш, уьш уггара гӀорасиза болчарах, уггар гӀийланаш бу-кх уьш боху. ХӀунда аьлча уьш шайга хьашто йолуш бу шайна кӀеда-мерзо хилар, тӀаккха цаьрца бала кхочуш хиларий, тӀаккха цаьрца къинхетаме хиларе уггар шайца хьашто ерш бу уьш боху. Ткъа уггар хаза долчух, дика долчух хӀун ду хьуна аьлча, оцу элчан суннат дуй, صلى الله عليه وسلم. Оцо вайна тӀедуьллу боху оцу кегий берашций къинхетаме вай хилар. وتجعل боху في العطف بهم دليلا على صلاح قلوبهم. Эцу кегий берашций хьо кӀеда-мерзий, къинхетаме волуш хилар, иза хьуна билгало йина боху. Стенна билгало ю хьуна аьлча, хьан дог маьрша хилар, хьан дог дика хилар билгалонех ду и боху, оцу кегий берашций хьо кӀеда-мерзий, къинхетаме хилар. Ткъа и къинхетам гучубаккхар билгалонашех хӀун дара хьуна аьлча, оцу кегий берашна воккхачо оба йоккхуш хилар, бат йоккхуш хилар, барт баккхар олу цхьаболчара. فعن أنس боху, Дела реза хила цунна, Анаса дийцина: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ИбрахӀим, шен Марият бохучун зудчун кӀант хьа а эцна, кхоалгӀаниг ву-кх и элчан доьзалех, божаберех, вайна ма-хаъара, кхоъ хилла, шиъ Хадижатца вина ши кӀант хилла цуьнан, и шиъ жима волуш велла. ТӀаккха хӀара ИбрахӀим кхоалгӀаниг хилла, хӀара Марият, къибтӀий йолуш йолу Марият кӀант хилла иза. И ИбрахӀим хьа а эцна, цуьнан оба а яьккхина, وشمه боху, оцу ИбрахӀим хьожа яьккхира цо боху. Анас ибн Малика дуьйцуш кхечу хьадисехь деана: ما رأيت أحدا, аьлла цо, كان أرحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шена цхьа а вайна ма вац хьуна, доьзалшций тӀех сов къинхетаме волуш оцу элчанел, عليه الصلاة والسلام. Пайхамарел, صلى الله عليه وسلم. قال, боху цо: كان إبراهيم, оцу пайхамар кӀант ИбрахӀима вара хьуна боху, مسترضعا له في عوالي المدينة. Оцу Мадинатан гондӀа нах Ӏаш болу меттигаш юй, кегий ярташех йолуш йолу, Мадинатан уллехь йолуш йолу ярташкахь, и ИбрахӀима вакхо дӀавелла вара боху. فكان ينطلق ونحن معه. Ткъа и элча, عليه الصلاة والسلام, водара боху, шаьш цуьнций долуш, فيدخل البيت. ЦӀа чу водара и боху тӀаккха. И чу и кӀант волчу цӀа чу а воьдий. وإنه ليدخن. Оцу цӀа чуьра хьалабуьйлуш кӀур хилара боху, чохь и кӀур стенах хуьлуш хилла хьуна аьлча, оха кхидӀа боху цо: وكان ظئره قينا боху. Къайна хӀун яра, аьчка пхьар ву, кузнец олу цунах. И кузнец вара боху, и зиър бохуш верг. Зиъра иза Ӏадатехь шен бухехь ма зиъра эмкал юй, эмкалех олуш ду, шен йоцуш йолу кӀорни юй, оцунах къа хеташ болх беш йолуш йолу эмкалех олу зиър. Ткъа кхузахь и тен далош ду хьуна аьлча, зиър бохург шен доцу бер дакхош йолу зудчунах, оцу зудчун цӀийндех дукхахьолахь оцу бере хьажар, оцу цӀийнден хуьлу дера, нехан бер и далахь а, и зиър бохуш долу дош ду хьуна оцу зудчунна, стагана далийна-кх. Ткъа и вакхош волу зудчун цӀийнда, иза аьчка пхьар вара, цундела хилар оцу чухула и кӀур баларий, цӀе ягош оцу чохь йолун дела. Оцу чу водар аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу чу воьдий, فيأخذه боху. ТӀаккха ИбрахӀим хьа а оьций, فيقبله. Цуьнан обу а йоккхий, ثم يرجع, юхаверзар и боху тӀаккха. ومن الرائع боху, أن نعلم أن هذه الرحمة كانت في بيئة غير معتادة. Хаза хӀуманах хӀун ду хьуна аьлча, и къинхетам оцу элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, гучубалара нислуш дара хьуна боху. في بيئة, биъат хӀун ю хьуна аьлча, среда ю-кх и, гондӀа долу хьал эр ду-кх вай цунах. Оцу хьолехь и санна долу хӀума леладар Ӏадатах доцуш хьал дара хьуна боху. Оцу берийн хьокъехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош дерг. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцу: أن الأقرع بن حابس, и Акъраъ, Хьабис кӀант Акъраъ верг, أبصر النبي боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يقبل الحسن. Оцу Акъраъ бохучун элча вайра боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен йоӀ кӀант Хьасан вуй, оцуьнан оба йоккхуш гира цуьнан иза. ФатӀимат кӀант ву-кх и, Ӏелин кӀант волуш. Элчан йоӀ кӀант. فقال, тӀаккха оцу Акъраъс элира боху: إن لي عشرة من الولد ما قبلت واحدا منهم, аьлла цо. Шен 10 доьзалхо ву шен, царах цхьанне оба ца яьккхина ша, элира боху оцу Акъраъ бохучо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إنه من لا يرحم لا يرحم. Баккъалла ша къинхетам беш воцучунах къинхетам бийр бац, аьлла цо. وفي رواية عن عائشة رضي الله عنها, оцу Ӏайшата дийцина риваятехь деана, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла цуьнга: وأملك إن كان الله نزع منكم الرحمة. Ткъа шен карахь ду аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шун дегнаш чуьра къинхетам дӀабаьккхина хилар, шен карахь ду и аьлла. Ай, шен карахь ма дац и бохург ду-кх иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу берех къинхетам бар, оцарна оба йоккхуш хилар далил дира боху цо, ай, билгало яра иза, على وجود الرحمة في قلب المسلم. Бусулба стеган даг чохь къинхетам хилар билгалонех яра хьуна боху. فلتكن هذه الرقة, и дог дуткъ хилар, тӀаккха цундела вай хила деза боху, هي شعارنا في التعامل مع الأطفال بشكل عام. Кегий берашций вай лелош йолу юкъаметтиг юй. Оцу юкъаметтехь йолуш йолу и вай дега чохь къинхетам хилар билгалонех хила еза, ай, жима бер дайчу хенахь, цуьнан коьрта тӀе, масалан, оба алар. ТӀаккха жима бер дайчу хенахь и бер хьосташ хилар воккхачо, иза хьан даг чохь къинхетам хилар билгалонех ю хьуна иза. ТӀаккха: «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.